Hello mga binati o minahal kong matalumnon. Okay, mo nig mga ano mo student intern diri sa accounting department diri sa lungsod sa Matalom. Asa ang eskwelahan day? Central Philippines. Ha? CPAC na lang, sir. Oh, sige. CPAC. Kasi unya kwan. CPAC. Okay, mao ni ilahang message kay humana naman sila. Malarga mo ron. Oo, yung baby. Okay, mga ilang message diri sa opisina. Diri sa accounting department ilahang murag kwan. Okay. Tinaw ko problema ko din eh. Okay. Thank you sa LGU and Accounting Department family sa inyong sa inyong warm welcome sa mua. Thank you din sa mga panding and memories. Dili jud to na mo makalimtan. Amo to always i-treasure sa mua. Then thank you po sa learnings. Okay. Big help jud siya sa mua. Masay pangalan Pangalan sa nimo. ako dahil si Charmaine Garzon from Agbanga, Matalom, Leyte. Eskwelahan ko. Kompleto ng eskwelahan. I study in Central Philippine Adventist College located in Alegria, Morcia Negros Occidental. Okay, ikaw deh. Muna ikaduha na to nga. Hello, I'm Mary Ann Jimabulay. Thank you for the knowledge and skills and guidance labi na sa among local government here at Matalom, Leyte. So this is the last day of our UGT. So we enjoyed a lot and we have got many ideas, plenty of ideas that we learned. And apply it. Ito, thank you dahil sa accommodation. Maka-inspire din sir sa inyong kabuutan. You are so accommodating man and approachable. So, marabag naka-help you siya sa amo ka sir kay marabag dili mi marabag syempre kay mga professional na mo sir. Dili mi ma-intimidate. Na-feel ang mga ka-level lang mi sa inyo sir kay. Comfortable lang mi. Oo. Sige. Ikaw deh. That's it and God bless. Okay na. Risay ko na daw Lisa. Okay, mo ni ikatulo nga kuan. Agi na laman sir na laman sir. Ikatulo nga mahuman nga We nag-UGT miss diri. this memories so much. For sure, Christian ngawon na. mi diri nga ko answer kay murag naging part pod ni siya sa amo amo naging gitreat na mga family. True. Uy, ikaw nag-Krista ka. Guys, subscribe na. Subscribe to Sir Nicole's Francisco channel. PP Junior. Ano sir? I-subscribe ang kuan. Subscribe. Kasi nga mo. Ay, sorry, pakita. Francisco. Please subscribe Francisco Pipe. Junior. For his success. YouTube channel. Okay na YouTube kaday? channel. Uy, Krista, sorry alam mo. Success bito kay you. Thank you. Makakwenta man og daghan na subscribe sana. Pag-thank you na ba sa imong kuan, imong naging experience. Lagi. Sir, dapat makita na mo, sir. Oh, sige. Akong ikuan. Thank you sa This is the experience. last day of our UGT Aday. here in Matalom, Leyte, Municipal Matalom, Leyte. Agi ikaw deh. Thank you sa experience. Yan na lang. Thank you sa experience. With the local government of Matalom, Leyte. Okay. Thank you for the knowledge, skills, and guidance that we've Thank implanted. you sa experience. I've learned a lot. We've implanted to them. Meron sa mga Okay. Sige. Thank you sa experience. Pwede mo ka naman din. Ikaw, sir. Hi, guys. Oh, sige. Masa ko? Pwede yung lasa. I am. Ikaw, ito ni sila. Sige, sige. Hindi na, kayo wala ka. I am Krista Jean Piodo. Char. May problema. Ay, ganang! Ay na naman, gina from. Ay, naragot sir. Ay, naman. Gina from. I am Krista Jean Piodo from University of Oda National High School. Nag-work immersion ko dire sa accounting office. Municipal. Ikusulti no. Ikusulti no. Message. Message sa accounting. Thank you sa knowledge. Ako yung kasultis kanang Thank you sa experience. thank you sa experience sa akong mga antiguhan dire. Sa knowledge and skills. Muna to. Sa muna ni Sir Iko nga
Subscribe na. Sir, thank you day sa Sir, thank you po And din sa sa food, libre. sa pa-lunch, pa-free-lunch. Untag dagaan kag daghang blessings, sir, maga-continue ang mga blessings. God will bless you so much Maging because of successful your... ka. Okay. Mao na ilahang last day nga pag immersion diri Sherman sa. diri sa Yun, muhayin ako. accounting office diri sa lungsod sa Matalom. Nya I hope nga makatrabaho mo pohon o Thank you, sir. kuan. God bless o congratulations. Thank you. Kanyang Thank you tulo so o much. God bless Thank you for kaninyong tanan. watching us. Okay? Subscribe my channel Francisco And hit the PP Jr. notifications. Okay, God bless o congratulations kaninyong tanan. God bless.